Shalom horsa manginang pajupang musai hita di par minggu atta di minggu tanggal 3 Agustus 2025 minggu papituhon dung Trinitatis turpo di jamita dibuat sian surat ni apostol Paulus tuhuriana di Kolose bidu patoluhon mamuka sian ayat 5 saat 10 sada topi ni minggu gabe jolman nai baru di bangsan Kristus menjadi manusia baru di dalam Kristus. Nah, turpo ni jamita boleh mata jahat di kolom deskripsi soalan ma penjelasan di khotbah. Nah, parjolo taber majola terbelakang di turpukon. Jadi amanginang huriana di Koloseon dang si Paulus na pajang jokkon. Atar sarupa mando huriana arong di Rom. Huriana di Koloseon si Epafras mana pajang jokkon. Jadi si Epaphrason memang halak perhuta Kolosei. Jala ibana dongan separkarion di si Paulus. Waktu surat ini dikirim, Paulus mengirimnya dari dalam penjara. Narodo si Epaphras penjara manopot si Paulus cerita maibana, curhat maibana tentang kondisi ni hurian arong di Koloseon. Memang bertambah berkembang iman ni halak Kristen adong di Kolose. Cuman masalahnya adong tantangan di si, adong gangguan naro si nak kehalak parugamo nasing, yaima aka parugamo monoteisme atau panganut ajaran-ajaran penyembahan berhala. Memang ada orang sojong nga Kristen tikini di luoton, torot do memang aka parugamo sileban, ima aka ugamo nama nomba dewa-dewa Romawi do Yunani, songon dewa Apolos, dewa Poseidon, Artemis do aka dewa nasi. Jadi saya di do halak Yahudio maka halak Yunani matu halak pengikut ni Kristen, Kristus sarupa do itu aka dewa-dewa na di sebenasida. Kristus itu hanya dewa lain yang sama seperti Poseidon, Artemis ataupun dewa-dewa Apolos atau yang dewa yang lainnya. Lapatanna, Kristus itu salah satu dari dewa-dewa Yunani. Jadi saya disuruh malah Kristenon asatong mengulahun adat istiadat ni halak Yunani do Romawi. Bahwa walaupun mereka menyembah Kristus, tapi adat itu harus tetap dikerjakan, yaitu adat-adat yang diajarkan oleh orang Yunani. Jadi surat ni apostol Paulus na tuhurian di Koloseon, naing patakas son muse, songo dia do sasitong na hak Kristenoni, jala ise do haro Kristusi. Ido makanan di pasukoti bana ruasi, di bidupa dua hon mulota jahadi kita pon, ayat 10 onam do sepdalu ido ibana sonon. Karena itu janganlah kamu biarkan orang menghukum kamu mengenai makanan dan minuman atau mengenai hari raya, bulan baru ataupun hari Sabat. Janganlah kamu biarkan kemenanganmu digagalkan oleh orang-orang yang pura-pura merendahkan diri dan beribadah kepada malaikat-malaikat serta berkanjang pada penglihatan-penglihatan dan tanpa alasan membesar-besarkan diri oleh pikiran yang duniawi. Jadi langsung duna gabe topi ni minggu ta gabe jol manai baru di bangsan Kristus inna lapatana manadikon ngolu dohot hasomalan na buruk, yaitu kebiasaan-kebiasaan mengikuti tradisi dan budaya ajaran-ajaran lama jala memulai ngolu na baru di bangsan Kristus. Taberang mahaturakan di turpo di son di ayat 5 tu pitu dok sonon atong bunuh hamu marwas muna akan na ditanoon permainanon hahodaron riting ni roha hisap-hisap na roha rodi pangahution ima parde bataon na leban alania kaido lalu rimas di debata diulak kamu doi na jolo tagan di bagasan ngolumuna. Odang nomor 8 gabe ikon manikot tolmai dikatakan bahwa bunuh hamu moros muna bukan berarti kita harus bunuh diri, manang ikut tanggota pusata dido bunuh hamu moros muna akan ada tanon lapatana manggotap wasoni dosa ima hisap-hisap ni daging suri hasomalon na leleng narwa songon parmainanon haudaran riting ni roha hisap-hisap na roha rodi pangahaution ikut dipasok jala unang sedida dati be didola patanna mamunu ruas na saya tongon mapakirimon di tanon. Bahkan di sarupa di Paulus sudah dison pangahaution turus me songon na manomba de batas leban keserakahan sama seperti penyembahan berhala atau menduakan Tuhan. Keserakahan adalah ketika Anda merasa tidak puas, selalu merasa kurang dan selalu ingin mendapatkan lebih banyak. Aka parang si sonon mana bajol magabe lupa ibana mandok moliate atau lupa untuk bersyukur. Oti manang budang arong do pasu-pasu di bata. Ale moli horna bertunggu do kerja tak gabe lupa maita mandok moliate. Kita halak Kristen manginang seharusnya di sudai ragam hangoluan bahkan di sudai ragam sehita onon ikut tong do hita mandok moliate itu Tuhan, kita harus terus bisa menemukan alasan untuk bersyukur kepada Tuhan bagaimanapun kondisi dan keadaan kita. Nah ayat walu tu sia doko sonon. Bolokok kamu masaluhu nai rimas muruk hajasahaton pangisahion hata barangsi siar pamangan muna. Unang mama si gabusak kamu ainunga ditanggal hamu jol mana burki rab dohot aka parulauna. Jadi aku manginang pangalaho na manegay hubungan tu sesama dongan.
Aga beda ngarong beda me di roha molo marnoa kita tu hala aka si songonon aka jorma-jormana sering mar muruk-muruk aka parrimas aka pargabus aka parhata barangsi malan gabe tu mar sak ni roha molo hala parrimas nasa jok-jok muruk-muruk jala somal mangis hinongan na di pada hala do diri na si aka jorma songonon na manginang apalagi na somal margabus do mane berfitnah ya so tung las gabe hapi tita haduan jadi karena fitnah bisa merusak ketentraman hati sehingga orang akan menjauh molo si jok-jok do hala benar-benar fitnah, orang yang suka membahas orang-orang lain, menggosipin orang lain, maka dia akan dihindari. Suatu gabe-gabe korban, kan korban berita-berita tidak bertanggung jawab. Jadi tapadau maka para angi songnon asa gabe si bodame hita, ai hita sira do hita do palitun. Nah, kan orang Kristen itu adalah garam dan cahaya, pelita. Ya. Si bola senura do hita. Garam yang sedikit itu bisa mengubah makanan satu belanga yang hambar, sabalang iba na lehabar, oti iba masuk sira tu bagas gabe mardai gabe tabuk. Sedikit tapi memberi pengaruh besar. Soalnya matong do palito. Oti pe iba na gabe mangalian dampak na balga. Mulu di hutan jolma, marborongin di hutan, ipagala do api, jala dikelilingi jolma do api. Dia didekati orang karena dia memberi kehangatan, bukan dijauhkan, bukan malah menjauh seperti itu. Dia sapuru tidak sonon, jala nunga di seluko kamu na ibarui, na pina ibaru, asa tadauna rupa ni na tinopani ibana. Di bahasa Indonesia, manusia baru yang terus menerus diperbarui. Lapatan na, dang adong haumubau na instan namanginang. Perubahan itu tidak ada instan. Sudah ikut dilatih do jala dati terus. Lancar kaji karena diulang, tajam pisau karena diasa hinna. Dang hula sali orgos langsung tajam pisau, mula kula do yasa. Asa terus kiri kanan babalik musik. Maju mundur sampai dia tajam. Semakin sering diasa semakin tajam. Jadi sehali dong taulahun mangulahun nak kenaningan ikut terus do tadak dati mangulosa. Asa unang sanga sumur jalan sohot. Molo di dok na tua molo sedia datan gabi so malinna. Dang hola to kaparangin arwa marlakon. Alai to kaparangin dinggan pete tak do marlakon. Kalau kita sudah membiasakan diri berbuat baik kepada semua orang, maka hati dan pikiran kita akan condong untuk terus melakukan kebaikan. Dang adong be tar harbison di rota nang gotik hosom ni roha, elak ni roha, latih ni roha, atau apapun hal-hal yang bisa merusak atau menyakiti hati orang lain. Biasa pulsa dari jok songnon. Dan adong be ibarna Yahudi menang Junani, marsunat menang so marsunat, bangso Sileban menang bangso namaju, hatoban menang anak mata. Ai Kristus dosa laluhuna, jala di bagasan saluhuna. Sara dohita di hadapan Kristus, jala sarupa dohita atau setara di hadapan ni Kristus. Sama-sama anak jala di batama nagabe amata. Jadi di dalam Kristus kita tidak mencari-cari perbedaan lagi, namun kita menyatukan segala perbedaan untuk satu tujuan yang sama, yaitu memuliakan Tuhan. Alani mulu nang gabe Kristen dohita, unang saya tapai beda-beda bejolma, unang be anong pengelompokan yang tidak penting. Ai Kristus pe nang hia di beda-beda di mana sisianna. Do akan jolma na diurupan na pe dak hia di beda-beda di mana. Diurupi bana do jolma na mamora, diurupi bana do jolma na mapogos. Dihoba si bana halak Yahudi, di songoni tong akka halak Yunani. Di pamalu ibana do si Lazarus halak Yahudi. Ada di pamalu ibana do tong boruni si Jairus halak Romawi. Jadi semua dilayani, orang Yahudi, orang Romawi, orang Yunani semua dilayani dia. Jadi di pamalu ibana halak partigor songoni nang akka perjahat. Tidak ada pembeda-bedaan. Jala ondo naga beda dasar teologi ordinasi parhubas parapun di gereja Protestan sadarion. Kan ada tuduhan kepada orang Protestan mengatakan begini, katanya orang Protestan itu sola skriptura. Mananga HP aturan na ikut sesuai Alkitab. HP Alkitab yorai do mengangkat parhubas perempuan. Paulus berkata, aku melarang perempuan untuk mengajarina. Alai bahasa masuk dari gereja Protestan godang perempuan parhubasna mulai sen guru sekolah minggu, song leader, sampai si tua, sampai padita ke perempuan. Hampir di semua gereja Protestan sekarang ada pelayan perempuan. Apa yang terjadi dengan sola skriptura kan begitu. Nah, artinya di sana manginang, di hadapan Kristus kita semua ini sama, setara, sederajat, dan tidak ada perbedaan. Yesus sendiri pegurang do perempuan nama dongan di mana, di pakubasan di mana. Mulai si Marta, si Maria, satu si Johana, istri si Kuza, bendahara ni Herodesi. Jadi Yesus sendiri pedaknya itulah ibadah perempuan. Jangan kau datang melayani aku sebab engkau tidak pantas bagiku. Tidak pernah seperti itu. Nah, belum menurut Musa kita tupu di Musa lebih jauh ke belakang di pada Nairobi, harus dipabagi debata sahala panurang perempuan gorna si Deborah. Naga penguhub di bangsa Israel, ujung nomor orang bangsa Israel menghadapi ala
Kanaan. Jadi Allah sendiri pun pernah membangkitkan perempuan sebagai pemimpin. Maka di hadapan Kristus tidak ada pembeda-bedaan. Kita tidak menentang Alkitab di sana. Memang hatan si Paulusi hola tuha uhurian Yesus ala memang ada fenomena di si perempuan yang berkuasa terhadap laki-laki. Jadi orang Protestan sekarang ini percaya bahwa di hadapan Kristus kita tidak ada pembeda-bedaan. Mau orang kulit putih, kulit hitam, laki-laki, perempuan, hatoban, manang majikan, itu tidak ada lagi. Semua sama di hadapan Tuhan. Jadi di sana adam tolu si pasaton di jami taon, na parjolo gabe hala nai baru dang boy holan di hata. Tak kasih Paulus molo nang gabe jol manai baru di baksan Kristus ita, ikut tadi kodo parangeta na buruk marang na lengi, bunuh hamuma baloko kamuma ini bana. Lapatana dang boy holan sadari hita gabe jol manai baru, sogok nai gabe mulak musi tu jol mana lama. Di pasoma jona marisa ponina, memang sore liber seminggu nai nggak marisa muse. Kalau mau berhenti ya berhenti sekalian. Harus sampai seterusnya itu diberhentikan. Begitu. Jadi perubahan itu adalah perubahan yang terus terjadi dan tidak pernah lagi hilang. Apa yang sudah kita lakukan sekarang ini, kalau ingin berubah, kita hentikan dan seterusnya akan berhenti. Tangi dati bedang mulak be tu kebiasaan-kebiasaan lama. Nah, padua hon, pai baru hon diri ima ulau nak berkelanjutan. Dang boy berubah jolma yang manginang di bagasan sadari. Sarupa daw song nomor sekolah. Orang tahun malileng ni masih ajar di sekolah dasar. Sia tahun mulu 1 SMP. 10 tahun mulu 1 SMA. Baru pejol main gabi marbisuk jalan marroha. Maka nah hamungoni diri, ima songon proses berkelanjutan, jala adong perubahan, adong kemajuan ale setahap demi setahap, perlahan-perlahan tetap ada perubahan walaupun sedikit. Jadi mulu songko-songko do pitor adong perubahan mendadak langsung berubah di bagas sadari. Jol mapena nama mereng bingung. Misalnya adong mahal amat, tiba-tiba songkot ringgas pada manapu, ringgas mengapel. Nah ini kan jadi tanda tanya, wow kok bisa begini? Tumben, ini kan? Nah, jadi pembaharuan diri on tidak pernah berakhir juga ya. Yang namanya memperbaharui diri itu tidak pernah berakhir. Dakya marujung pembaharuan diri. Di bani do dang anong jolma namandok dirina nunga sikop jala sempurna. Selalu ada ruang untuk perubahan ataupun perkembangan ke arah yang lebih baik. Setiap hari kita harus memperbarui diri agar kita menjadi pribadi yang lebih baik dari hari sebelumnya. Napa toluhon gabe sada di hadapan Kristus. Marasing lo jolmai dito pada bata. Dangarang jolmai na sarupa parangena, sarupa paragingan na. Hapi dari Paulus, sada hamu di hadapan Kristus. So dia do carana padomuhon perbedaan-perbedaan na arong dihita, asa gabe sada ruas, sada dagi kita di bagasan Kristus. Jawabannya, ikon olo do hita patorho diri jala mengalah tu nagale. Molo saya terpaksa dulu mau tu halak, dengan lawadong hasada di bagasani. Dengan lawadong na mangulahu ni, ay selera muno doi, dan selera ni halaki. Jadi jangan memaksakan kemauan sendiri untuk dikerjakan oleh orang banyak. Namar huriaon, dan ikon lo moni rohatan iko saut. Lo moni rohani di bataro iko saut. Nah di bawah ini, ala Kristus do uluata, Kristus do namar huaso di uluta, tasuku meibana di bagasa tangyata. Aharu sakakmu tuhami alai Tuhan. Aharu pangiduanmu asa ulahunun nami. Ajari kami mengatusi na pinas hitam. Jala pargogoi mahami laho patu pahosa. Karena bukan kehendak kami, tetapi kehendakmu jadilah. Amin. Atas songoni majo na boy hubayok kami son. Sayang giat mo boy mangurupik kadongan. Nanang para dehon jamita di minggu nanang ro. Selamat melayani. Tuhan Yesus mandongan hita. Mau diate.